Wa tawajjuhuhu artinya ingat si hati li syai'in minal aghradi bagi sesuatu daripada segala maksud. Artinya muntung kada membaca hati nih. Bukan ada orang nang hatinya menuju, muntungnya bapander, kedua-duanya ngarannya itu. Ada nang muntung aja menyambat, hati ka lain, nang banyak ini nih. Ai ja ikam, Allahumma talah hati kita ka lain, sholli hati ka lain, ala sayyidina ka lain pulang, Muhammad ya tak ka lain jua. Aturannya Allahumma kepada Allah, sholli kepada Allah, sayyidina Nabi Muhammad ikungannya. Tapi kenapa hati ka lain? Muntung aja hatinya kada umpat. Ada nang kada membaca salawat, tapi hatinya ingat lawan Allah, ingat lawan Muhammad Nabi. Nah, itu tawajjuh hati ngarannya. Ada nang kada duanya. Nang mana nang badahulu? Tuhan maatur hati badahulu. Sebelum muntung membaca salawat, hati tawajjuh lebih dahulu. Hadirakan Allah Ta'ala. Sesudah hadir Allah Ta'ala di hati, lalu membaca Allahumma sholli. Sesudah Allahumma sholli, hadirakan pulang nur zat tadi, yaitu Nabi Muhammad. Hanyar membaca ala sayyidina Muhammad. Nang kaya itu aturannya. Ya Rabbi sholli, itu kepada Tuhan. Hadir, hadir Tuhan waktu ya Rabbi, waktu sholli hadir kepada Allah. Jangan ada nang di higa nih, siapa di kanan, siapa di kiri, siapa di hadapan, siapa di belakang mikrofonnya. Jangan tahu kisah. Nang kaya itu adabnya, ya orang bemik membaca lah. Ya Rabbi sholli, limbahnya ala bapindah kepada nur zat. Nang tadi ya Rabbi sholli kepada zat, ala sayyidina, ala Muhammad kepada nurnya. Ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaih wasallim. Wasallimnya kepada Allah pulang. Mintu ngarannya taraqi tanazzul, taraqi tanazzul. Apabila taraqi kepada Allah, tanazzul kepada nurnya, yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kullu syai'in halikun, seluruh sesuatu tidak ada. Illa wajhah, kecuali zat Allah dengan nurnya. Wajhahu nurahu. Wajhahu nurahu. Wajhah itu nurahu. Artinya nur dengan Allahnya. Siapa Allah? Ya Tuhan. Siapa nurnya? Nabi Muhammad. Dalilnya apa? Qad ja'akum minallah nurun. Nah, itu masyhad, sudah masyhad. Masyhad, arti masyhad itu bukan pandangan. Dalam kata orang masuk Islam, asyhadu. Asyhadu ada nang disyuhud. Si syahidnya ada, ada nang syuhudnya ada, masyhudnya ada. Lalu disebut keseluruhan itu masyhad ngarannya, pandangan. Nah, pandangan. Nah, syuhud ini nang dipandang Tuhan. Wa innama yanzuru ila qulubikum. Kadinya hati itu pang dilihati isinya tah. Amun hati nitu Tuhan kada melihati, sebab itu hati itu makhluk nang napa zahir jua, artinya adalah anu sagumpal darah. Itu termasuk di jasad, wala ila ajsamikum itu. Masyhad kita ini apa gitu nang dipandang Tuhan. Jadi lamun urang itu mautamaakan Allah, inya mementingakan masyhad ini, nang dilihat Tuhan ini nang dipentingakannya. Itu yang disebut dalam Quran walibasut taqwa. Libasut taqwa, karena takwa itu di dalam hati, at-taqwa hahuna. Libasnya takwa itu ya masyhad. Masyhad itu cuma dua. Kadang-kadang syuhud kita kepada Allah ngarannya taraqi. Turun tanazzul kepada Nabi Muhammad. Ringkasnya kullu syai'in halikun, lain pada Allah dan nurnya halikun. Nang illanya cuma wajhahu. Wajha itu nur, hu itu zat. Kan diidapat kalau kepada. Nah, ini itu aja. Nah, barang siapa tahu ilmu nini karena mengaji lawan guru nang dapat izin dari Allah dan Rasul, kemudian disimpannya, jangan dipander-pandernya, maka orang itu diberi Allah Ta'ala makom kada sing hancuran. Kada sing hancuran. Kada mau hancur. Di sini hadis Nabi, Allah Ta'ala kada maizinkan akan bumi mamakan jasadnya ulama, anbiya dan ulama. Haram jasadnya Nabi dimakan bumi, ulama pun haram, artinya si bumi mamakan jasadnya. Ini ilmu ngarannya, ilmu. Adapun amalan supaya jangan hancur di kubur, ya di antaranya surah Tabarak saban malam, ya kah? Surah Tabarakalladzi saban malam, bah magrib ka isya ka tangah malam, pokoknya malam, saban malam membaca. Nah, arti malam di situ mulai tangah hari sampai pukul 12 malam ngarannya. Ingatakan pabila wiritan-wiritan nang ngaran sore, nang ngaran malam tuh mulai tangah hari sampai tangah malam. Mulai tangah malam sampai tangah hari ngarannya bakisukan. Ingatakan mana gitu kah? Kada mesti subuh nitu pang lawan magrib. Ya, kada mesti subuh lawan magrib pang. Cuma nang jadi subuh itu diatur kabanyakannya sampai isyraq, nang jadi magrib sampai isya, sampai syafaqil ahmar itu tadi, itu karena di situ urang Yahudi Nasrani, inya itu selalu guringan. Inya guringan subuh sampai timbul matahari guring aja inya. Nasrani lawan Yahudi. Magrib sampai isya keguringan aja inya. Lalu kita ini disuruh mukhalafah, menyalahi mereka itu. Disebut situ ngarannya kita beribadah, artinya isuk-isuk kamarian. Karena menyalahi itu. Ya, yang dalam hadis Nabi, "Wasallu bil lail wan nasu niyam." Wan nasu Yahud dan Nasara. Niyam guringan. Bah magrib ka isya tu sudahnya.